Jifra tɔ̃ gbegbaŋ mpãkwa daŋ m jifra kinyã kikwamni wahan daŋ namba wu yɔ gbegbaŋ kikar kwamni mum ji daŋ kwarum chat baya. Kwamni Ifra ji daŋ baya kwa daŋ ta tɔŋ bayim ke gbegbaŋ mu. Ifra ji tsab kwam cici ke kwam nyantu nyan daŋ. Mum faŋ pawro ji sum vun ko fo kindi. Mum fo simbe ta zra chenrum ke dan mum kya kinyi. Dianom ka Adam. Ifra faŋ parto he Adam daw ji ma kindi. Nyaka Adam ke dan te kya hwab kurumu. Dia saka Eva. Ifra ji samanji kuma ranji kurum ke dan hande to kadam kurumu. Mum zainde wudu sine guma diaka Eden muni mum gilarum zindaya. Wahan boni chumi mat chumi. Ifra ina Adam na nyanu vari tifra gumu dusine na dan amma gudau a tifra rumi. Hala tishi had mata. Amma fita mashin satan be bu Eva ita tifra guna ta dur vra guna ti banji silan tita. Handa gindana za handa vedan satan pa Ifra shi kirirum sar danum bulum banda ke Ifra zi Ifra chuku kwa bromi bai sum kwa bro chuga ga hanji kirumi. Ifra oi Adam ke Eva wudu shine gutar ka handa ta zur za handa tumun vun Ifraimi zurum Adam ke Eva ke daurautin dai dan wuce boni tumutiti kan mata. Amma Ifra na biyu tawa shuwa mun fan laka basumra bayrumu mun gila vari muni ke dan kuni fan bugai karum pokreme. Ifra ta gyar muni mun gi ke dan shir sumra mu du boni dai bai kwalkwam burondai ke zurndai wudu derwa mu. Ifra tavin gyar mashin nyaka bambrimba Abraham. Abraham tinvin dorum wa Ifra bai branamu. Ifra la imam dum koshwa bai sunwa wanya dan da fiya koshwa zramu. Mum la imam dum nya dawrauti raw cenin yal haije. Bai ce ne ci wafra ya. Abraham vedan mani Ifra ini. Wuzu dan om Ifra danam kushumanjan bai karum da bayim. Fatamshin Ifra kinji Abraham ka dan kar om. Zuram mum inanam ina sha vayim madauna po furkandi. Abraham yoyi Ifra da lardaurotiram ka vayim madauna. Amma kan dina dan mum onum bai mum mun vuramu. Mum gila turum ka dan ci vayim po furkandi ha Ifra ya. Abraham par a ciwo mu. Amma Ifra in ya Abraham a dak vanami na yesi hawu ne wulwarin bai hawu mun varini. Abraham fan iya gamu hairumu. Zuram Abraham fan kau gamna po farkandi wutan vayin mu. Kiri Ifra nya gam cen kwa po fur nya Abraham tan vayim mum ta abam mutong uza sumra cen mini ba vayim bai wo ba vayim mu. Kigi kwaram dina Ifra ta dan digum nya kushunwa wa dan kwa po fur mini mum wudine kidan marzu sumra a. Basi Ifra ta nya kushum kadan yimam wuda shin suma dan kwama buro ka dan da marwuza dawarauti Adam bai vasorum da kwal kwama buro ndai ka zurndaya. Kǝfǝr mǝmǝ mǝni mǝm dǝpo mǝm dǝngavari wuzǝ sǝwa mǝni wum u kǝdǝn handai kyakǝ Efrai wujum bǝkadǝ'ǝn. Som kadan ɗyanǝm kǝ Mesi. Handai la'i Efrai wa dǝ cin Mesi kǝdǝn shid sǝwa ɓai dǝ suk dzowa ndai kǝsham ɗya Efrai hã dǝ hã. Daka mǝm tǝmbǝ mǝto kim lya raw mǝni sum kadan in dan wa Mesi. In dan kwa mǝni mǝm wa dǝ gi ɓai kwa mǝni wa dǝm gi. Bǝka dan David in i Efrai dǝ in nya kǝ Mesi ha vai mana. Sum kadan gi shin kǝsham ɗya vai Efrai kǝdan ta tlǝɓanji mǝni Mesi tlǝɓanji kǝ Efrai ɓai ta shin giyim dǝ bǝshir ɓai dzo wa shuwa nya da'un. Bǝka dan mǝɗya kǝ Ezai ini wai wudǝ ɗǝm ur ɓai dǝ vǝra vai nji. Sham vai nǝ dǝ ɗya kǝ Emmanuel wada in i Efrai kǝ ta kǝmba. Bǝka dan mǝɗya kǝ Mishe ŋwai danǝm dǝnǝ ta i Mesi wudǝ vǝra uso Betlehem. Ɓai bǝka dan mǝɗya kǝ Zakari in i mǝm wudǝ urwa kwar zhiya dǝ so Jerusalem kǝ ndi ce ndǝ dzwa. Ɓai handai ŋwai ta i bayim wudǝ tum shamrǝm zǝ sǝlai guhi nji'i. Som kadan in i Mesi dǝ tlyaturum pofur kǝ ndi amma Efrai dǝm tsar mǝ mata. Som kadan kuni in ta i Mesi Kirist dǝ mbǝwa lǝmbǝr kǝ tundu sǝmǝra ɓai Efrai dǝm nya tong wa shuwa nya dǝng hã dǝ hã. Kim bǝ hwa panle sum shin kyawa nya ɗya kǝ Jeju. Ladǝna shi bǝka yin Jeju nǝ nyen bi dan mǝni sum kadan kuni in wa Mesi nǝ shisu. Filmǝ mǝni nǝ wuta shin gi kǝ dan gya Jeju kuni mǝshin ce ndǝ mǝni ŋwai wudu ɗerwa Efrai na. Sǝmǝ du filmǝ nǝ wuta Jeju sǝmǝ gak gi kwa mǝnda nǝ tsu ɗaumi amma shuwa gi filmǝ kǝ dan njiu kwa kǝ rau kwa gak yuwa bǝka yin Jeju ɓai fya kuswab nǝ Efrai in dan nyarǝmu. Teofil sǝmǝ ɓaya na wawai dan kwa mǝni gi wudumba kǝ buwa wuni kǝ dan ayon jang dan kwa ta mǝni shuwa mǝshin ta nenu kuna. Kǝri mǝni Cesar Auguste suk dzǝ mǝmbǝri mǝnya Rom ɓai Herod mǝmbǝri suk mdzǝ wunya Jude Efrai shin Gabriel vai shin mǝwa fǝrai wuso Nazareth wunya Galile ta hai wai mǝɗya kǝ Mari. Mne wulomi Mari zǝ Efrai gi ɓai turin yi hǝng dǝ ɗǝm ur ɓai dǝ vǝra vai mǝ nji ɓai ŋ ɗenǝm kǝ Jesu. Gak giman dǝ nǝ su na Yesu ma nji mi. Sǝmbet Efrai dǝ mbǝ warin zǝrǝm vai mǝni hǝng dǝ vǝra nǝ ɗya kǝ vai Efrai mǝ wa fǝra ya dzum tsut dǝ ndovǝn kpemi. Kǝri Rom Mari ya kǝ ɗǝma ta so mǝ mbwa gwai nya Jude wuso Efrai sǝ Elizabeth mǝti ɗǝm ur mǝ gǝriŋ nǝ ta. Elizabeth! Mari! Efrai mana! Efrai kuswa nang paro kwa dang ɓai kuswa vai mǝ rau tirin nǝ ta'a. Zǝ kǝri mǝni hǝng kau jaurin vai mǝ rau tirin nyantu kǝ tukǝɗama. Yirin wumbra ɓai wu burbari. Vun durin tukǝɗam kǝ Efrai bǝsin manna. Daga tam swa dǝman ɗya kǝ i tukǝɗama. Imuri i shuwa sǝ Nazareth Cesar Auguste dzumǝmbǝri mǝnya Rom ne dan lai sai shuwa mǝnya Galile kǝ Jude dang dǝ ŋwai tu shuwa chat dǝ ŋwai sham ɗyandai dǝ wa ɗerwa sa su dang dǝ ri vǝra mu. Mari yata Bethlehem hunya Jude kin zasa zoja ke dan waitu. Amma riba tu zindai wuso damar kwai zami bai handai fanta baro zubar jaunda. Gunyarom dauji chime kita bar gwa wukar donan da ka dori. Vaishin Ifraim wa Frai damba haindai bai mbrabani deri tawanda ya. Ka dori mutam bashin mi vra wasu David mumna Chris bani. Dauji chime ya kaɗuma ta karfai gule mini gero ti kwan zai fanda handai kamini tun pladan makaɗan bashin chapo. Ka buka tsohorum handai ta gura vaina bai handai cin shamrum ɗya ka jeju handai fantiyanum ta so Jerusalem di ka danam ta ne ka bani. Sumun jang kita waro ti so o Ifrai mdiya ka Simeon. Simbiya Ifrai ta nanam yam tu dema trap dan yo Chris ka iromi. Bari banene a arbishin umat heb tiende ni ha inne na niye. Zena yo sinu ka irin si. Wainene Ifrai panamu. Ifrai ne kusaniye. Kiri mini handa gikwa dan mini dan laibani inindo handa ya ar Jerusalem fanta Nazareth. Ka Jeju kikem goba ho suam takram so Jerusalem kadan gichar pak. Kiri mini handa fanwu de so Jeju gwa so Jerusalem handa chiyami. Handai fanta kyautanam so Jerusalem. Ke buka hinjiram handai zanam so dusum president lai ke songan ruwa. Vai sa kumni chivun bi ni su. Mum charma Nazaret namba ka im yakam basi. Irom darum ye. Kwa yam jinwa nya songa mani mun dan gyam dan. Vai man zimi ha gimba ndina su. Ba kunna namba dan bayram ka gan kyaptan ru. Zimi hiu kyaptan rin su. Hichuya mini ina ga gisin ba manum su. Jeju fang yakin da ya. Mumun bor bai jang ka gyar bai gi kwa makadamtu Ifrai ka somra'a. Kirimini Tiber so jumambri gikem guba vata, kikiram Ponce Pilate so tawanya Jude, bai Herod so unya Galile. An ka Kaifa handai somruwa poforo, Ifra inda nya ka Jean udugwa ka dan ganwanya mahre ka je Jordan bai ka dan batia ma fangvando, ka dan Ifra vram kwa bro. Ifam funduri bai ive baptême. Ifra de vram kwa bro mi. Jende mani dan wai wudu derwa bukadan Ezai. Sumasin wukadan dugopo. Igila vari bai zubari. Inga vari sidang nenumu. Injingru kunisi chete. Itum igoi kedol dang fangvunji. Vari magagan kama gili-gili dang de fang fetite. Ɓay sumra dan de wesit Ifraya. Kemasu. Atamba kwa Di mkristiye. Joseph kai. Awa ima gimisu. A jin bari ba gimi masu. Tumuni kumbrau. Hop. Ne dau ne kusu. Medan rumu. Tumuni kukwati ne bulu. Betakwa. Namba sumpa wakwa. Namba gimasu. Ibawa kwa basuwa kuhrami. Namba soje. Ha yin wamba masu. Ibar sulai basu ke bugbong mi. Bai i haidan vunsuma ta'a. Amma i ve balci mi sara. A inen bari a ne Kristu. Na wugi baptam mi ne kan bi. Amma sumuni pana kan brasi wudin ba. Na tunte yi ula jautra mi. Mum te gi baptam mi ne kisin bet ifrai bai ku ku. Mum kitin bisa u barum ke dan sarfe dirka ar u. Mum de bawa u de zina. Wafrai arfan bai simbe ifrai dambuwa Jeju betu ce ne kuruku. Wartar wafrai ini ha vai man manina ba na tokudam kuru. Kirim ni Jeju tong kamam kekem guhinji i. Kirim ni mum pamb Jeju dai. Simbiya ifra nyan van dorum bai planum ta du gwapo. Mum tuti kwami baka gofadi bai satan babunum hana. Bai satan inyanamu. Halava ifraisi a laga gwemitir fanfanu. Darum wai su cike ka i zafin taumi amma su danvun ifraya. Zorom satan shanam tawa i gwaikandi bai ta junya dan nyanamu. Na de unya bu gbon kan da mi nyam ni chet kwarom dan na bu fie bai na ga nya ko sum ni na wo wa zorom hala gudunya kwarin si kwarom de fam ha. Daram wai a burbari Ifraimu bai a gishin zorom dausara. Kikirum satan takirum sho Jerusalem bai shanum shintawa sho mundan Ifraya. Halava Ifraisi a sa damdinya zidarwa Ifraini Ifra in ka dausin mu wa Ifrai kuni jinu bai darum inta anda do ka Ifrai ka ba ka dan aliyawa shamwa goimi. Yarwa Ifrai in i a kanji bare Ifrai wumi. Jésus ta so Nazareth wuri ginyaw mu. Hepsu. Hepo. Ko buka pia mai son ajo mum jeta so mun dan Ifraya. Bai handai onum ka dan iri dera baka dan mu ka ezai. Sẽn bãare kɩ taa wo waare ni zũm n pa na n kɩ dãn ka dãn kɩ ɗam ne kɩ sõmtsa mom sẽn nan kɩ dãn ka dãn tʋm waatu ne kɩ bɛkɛ ɓa y dãn ar y ne kɩ dẽngara kɩ dãn na wʋla y sõame ne tɩ booni ɓa y taa kɩ ni bãare dɩ sɩd sõam kɩ ndi mom dãn ɓaya. Ri ɗerwa mo nyen fantu dan tamsi ɓa hini wo mon romna dan in Ifra na gisi amma sai kristum ne ga nyan bi dan romo ba ya kisma su kajin hidi gyafun buri manye buwaza a targab turu hidi in manye ta a gi kwa mne ha gi wuso ka pe na um ni wonya vra obraye kajin nami in buka dan tuga fiam bra nya vra ami Dan mini kunu ta i Jésus ni Messi mini Ifra wumur warum. Shinum kɩ dan sɩd sõa jev amma sãn da tɩ vẽnem tɩ ne Messi mi. Sãn da wa danem pʋla wa ɗol dẽ amma mam pãa wʋm baoog rao sõa ba yaanem le. Ta so Kapernahum yã Galile. Dan mini sõa rõm zẽyã Israɛl n pʋla n dabr y dãõ zɩrõm sõa zɩb tɩɩme kɩ dãn Messi bẽnda wʋla y zɩba sõa rõmõ. Hep kekri ye. Hep kekri ta bani. Daw ga ma se su Simon. Su ga me ma su. Mu wamba ya are su. Ta kwa nemba, ta nemba ye. Ta nemba ye. Jésus, ta kwa nemba. Fata masin sõa fab ta so o Ifrai kɩ dãn o Ifrai. So masin Farisien masin bɩ ba wa grama. Farisien ta tsar kɩ hay ɓa o Ifrai ya. Na gi soko ne no Ifrai zina tũnd sõa masin kora sõa buro ko sum ginzami. Na gi no soko zina tũnd bɩ ba wa grama ma na nemi. Wodu bɩ ga seda na sãn kwa han sẽn fab ɓa wunya gu kwa man dãng. Amma bɩ ba wa grama na ta tsar kɩ hay sãng ɓa mam tɩ bʋ tɩ ɩd fraimi. Amma mam tɩ ba vũn dug ɓa in Ifrai a wɛta waarin sʋkwa buro. Kɩ zĩn na in mine bɩ ba wa grama fãng ta soom jãn kɔr Ifrai Farisien tʋmi. Zɩ sʋm ne wʋm bra a tʋʋrem wʋ dẽndɛɛ. Ɓa y sʋm ne wʋ fõm tʋʋrem wʋ dɩ bra a. A dig dar duya n be wʋrɩmã tɩrngẽ. Ɓa haa kɩ sõa wʋ in zay zɩʋ kɩ dãn lambi. Bɩ ta kwa namba ba dogri tɩ kɩ lambi. Tɩ fɩa kwa ma sẽeneme. Amma zaha ini na wudan zai ji wani shi. Jacques, Jean. Yeah. Jacques, Jean, itigdame ko tiba jin bari, gari. Nam atu gami, junyan si. A dɔ herin shi bãrẽ zina sõm bʋro-o. A ne wʋlgme daka tɩ m sã fãng bɩ lamsem ra'a. Imb hairin ba i pia ho mon dalman hi de kya kanyi i kya bari kiri mini hi gam za i da nam kiri mini mum hre bu vundu bro na ar bro msi bai bu kwa bro na ar dan digum si na fam ba hai bari mum de weta warum zumum vrum kwa bro juk hi de hur ku tuk dam ku hebe. Mva mna ikarye Jésus, Jésus, nan o a shirvai man madaursa bani ayuwa tsarin takikim guba hwabo bai tawo marye bani an bukan ri'i. Jairus dan gisi. Jésus, vai wuro matsi a tik bata kwa zami. A ne wulogmi a o daumba ta da tsara. I timi ta tumar mi ta wunde sene. Vai ntsariye. Imbu ne skwati na me dai i inda rum ne ko su daw mi. Kikirum Jésus ya bawa grama me dia ma tie so von so bawa grama. Ata zirin. Ɓay Jésus urta wa ɗol ke dan o Ifray, mbar dugri ci ke o Ifray. Siwrum mum da dusum ta zurum guwa huwa ɗiyan da yake daushi ne. Simo muni ɗiya ka piyarta. Kin zurum Andre. Jacques. Ke Jean. Philippe. Ke Barthélemy. Ke Matthieu. Ke Thomas. Jean vai Alphée. Simon me dit que Gélot. Que Jude Vaisia. Que Judas Iscariot me dit Tom Chamron. Itu kedam somtsa zihi wudde te zu Ifrai. Kedam zu sunwa mu kumme tam zihi de sarauti. Kedam zu sunwa mu ne wuci tam i de mai. Itu kedam kiri mu ne sunwa mi si mi vat bai mi i bai de mi jande sunwa mu bro zu vai sumra'a. Kiri mu ne kwarom de gi itu kedam ze balci mu tong cin jiwari wa fraya. Ze bambre randa gi ko sumka dandana ta a. Guba kanki, guba sheda, guba toho, guba chafade, guba dangar mana nisara. Dangar maha nisara. Hi wudu boni me hi somdaka. Ze hi tukda me hi si. Mum tik men dagmi, ma mum laya. Boni wari sun amne wo mai tama. Ze hi di biya von kici i. Boni wari la sun dan mi sansina. Ze bambe randa gi ko som ka dar ma hay dandana ta a. Sun amne gaiti i mori. I be som sinri. I be sun amne sini. I ko sa som generi. I o i freze sun amne miriki. Sula gez humne nusi a arnon pom ga amasinta a. Sula ram rombri usi a anom ram nyorom tota a. Anya kwa ko sumuni o baru. Bai sula ta kwa baru si a fanti vorom za amata. Igi suwa tende mene hi wa handa igi zirita. Hila wo besuwa mene mi butausi hi di gimma ka dan fiya ko asu. Sum kwa brawo gindina ta a. Hila wo gi bai hai suwa mene mi gi bai si hi di gimma ka dan fiya ko asu. Sum kwa brawo gindina ta. Mum gima da susu. Mum kima tanka susu. Tu bai mi. Tumi. I busum sinri. I ginde bai i ne kwa ka dig hi de fia brami. Bai hi de fia baltik mutong. Zi hi de fa daw Ifraim wa fraya. Zumum wugi bai hay sum dan nyam dan ko sum gara. I ke ku yeta. Demu ne ba mi wu wa suwa. Asin ba Jésus. I bo dan mi Ifraim tu bo dan wari mata. I ka su ka dan mi. Ifraim tu de mi ka dan mi. I rom suwa. Ifraim de mi romo. Bari atavari nemba. I ne kwa i de fia mashin ba Ifraim. Zi Ifraim de mi ne kwa cin de mi ni hi ne ta. Dinga tuka kausu za dinga mashin mi. Zi hande hob za den zai da zirasi. Zumi ha ya burgu mu ne i bai bawo amma ha tuka ya gumu iru musu. Bani atakan ba. Nan ba ka ne rubani. Kudam zuma mu tivranu bai ne pa ne nu. Kudam zu suwa mu ne umun dan Ifrai bai wuta zurumu. Na wa ka za abiya sun ne na. Hawdi imam na Messi nisu. Farisiyan ɗe Jeju ka dana da tikwati kirim bai Jeju ta so tikwa warauti so mu. Dani kuna ye daukwa taniye imunsi taye hai daune kunina so gaga yamina. Mata idan bagi mi tisu. Ayya mata. Tawo gimi na isu. So menene la baka dan ka shinsi na wiya dan ma mati wam da harsi. Mam wiya mani ita ye gaina kazishi. Na wiya dan ma tirisi Simon. A in dan masin ya nuye. Suwa hwab te balsila ba bul balsila ya. So da te balsila ki val bai so masin ti govala. Ande hwab za tsuku kwa porum mi. Mun vuru bal da hwab zaka. Sanan bonda dem buhan tsa su. Na wade isu ne mam vrum balwaram bayram na. Ha dan bai. Ha wiya ma tirisi. Nambu son a tinan bi kwal sam kan dimi. Amma ta kwal sam rin ka jim isa bai kutu sam rin ka san wasa. Ha tu venan ka man sob ka vunmi. Amma da ka nambu ta tu adan sob sam rin mi. Ha tu hu murtani nan wami. Amma ta mbu hu urdi ta sam rin ni. Na in wune bu mutum ne ta na ta ikwa brosi tar vrum dosi. Amma sum ne kwa brum vrum kin wuta abum kin ta a. Kwa brum man vrum dosi. On mang si nang si ng de hebye. Jeju ganka da nukaɗam wa dan da Ifraya, sun ta zirin mu guba hukuni gankirin bayrau kwamini mun ɓoy sun biya mun buro wanda kuni gankirin ta'a. Mari mi ɗyaka Madeleine, Jean ma su zavai shin zu Herod, ka Shizan. Zɩ Herod mini sõa Rom tĩn wog yã Galile, kao Jean Baptiste gɛta dãngã, zɩ Jean la y nem wa dẽnem mum tẽrenda moasrem kẽnna. Baya. Namba ta dari usu mu ɗakin nai, sun wasan mat wudu vansira kandi. Bu mat na vai mu da wuba maranda. Kirim ni Jesu ya sa ta isi ginum. Mum da kwasan mat ba ini. Vajir a tariye. Mara ta suku zu bai Jesu fun arnum na kiya. A tiburum in hanu sumuni Jean la iwa mbene su. Ko mjiwa sumsin su. Betakwa. Betakwa. Jean Baptiste sinba mbuchivun. Ke ha sumni wu ambene su. Ko mujiwa sumjin su. Iri indan kwa mene himun bai wiya ke Jean. Dinga wu yeri kurbu wuta. Kedam zu sumni vena dan wai dana. Na wa kara. Ba akam nu jawre ye, awu weta. Ah, na we Jésus. Sumusin ya ta gezab kwam. Krimu ne mu gerum jamusin zaita vari sun ata warum. Bayro gwamba da irum sa'a. Mushin zaita ri makupura. Krimu ne jawrum ti hande tso ziri musu so tirirumi. Jab mashin zaita dungai. Ngairum burvun jiki jab na daw. Bai hom da ya. Jab mashin zaita ya mu bai. Jabrum bu bai jawa juk. Daurum ne ikis. Butakwa. Zmi haud da na guswa ga dan mu gansu. Kwa yuya mu ke pewa dan ju ifre na bai tar ka ne ni si. Amma ina ka suwa mashin ka dan mu gan ka dan ku ne kar amma ci yuya mi. Pia hum amma tun mun zurumi. Zudan maga garum nina. Zabkwana dan Ifraina. Zamanin zai haivari wuta suwa mummun rumu. Amma satan ba pa dan ran vundun dai dirka bandai ta dan je Ifrai ka dan handai sidmi. Zamanin zai re pra wuta suwa mani wummun dan rum bai wuviya ka tukdam. Amma dai cika sormi. Handai ve dan rum ziri keto. Amma kinjila ambu daisi handai ar onge. Zamanin zai ta dungai wuta suwa mani wummun dan rum. Amma dan dik bainda ka tukdam wanya wundai taka. Vrandai tu jang pemi. Bai zaman zai wanya ma bai. Wuta suwa mani mun dan ifre bai kawo vundum bai bai jange. Handai wutar ngidin ha vra'a. Sutu cin ku bangai ka dan cin rauti dingal ko nozu angaumi. Zawa mum wucin wata bul. Ka dan suwa mani wucok drauti so yeri mu burum. Kwa mani pipe dan wude pa dreka taram bai damne pe yang dan wude do dreka krim dan. E moni dan ka bai rumu. Zu mani ko kwa de fiya mashin da hana. Amma su mani tukan de mi handai de fiya mani kin wo barum ne si. Bata kwa yawo ku da yawo ku ni gairka wa dan ukara. Ya man ka do ya man ku ne suwa mani mun dan ifrai bai wuta zurum. Fatamishin Jeju urda ka sumta zram. Bai lanen da ya mudini dapa ya mbiga da'i. Kirimini Dawud dukundai mamlaka shene. Marie! Marie! Jésus! Namba de mata! Jobien dasi! Ude tukumba! Ashidumba! Marie! Namba de Jésus! Yetiku omusu. Hande Oriambi ta danya Gerasa mani sukcin ika Galile. Jésus, vai frei, frei. Hawamiarin su. Now oh, atacharin mi. Mudia masu. Rawa. Mari namba oh. Awai, ba diri urai mi. Armba chok de wa kul jing. Menai kuna. Hai, Ifamba. Sari i. Sari i. Gam kuni wurmbu wa shunu. Ifamba. Chokta wa jing kuna. Hana ayatisi. Biyewe ayasi ayatisi. Ayasi. Ayatisi. Ayasi. Na da tazuru ko kasu dan a arnan dukuru. Afin de so te indan kwa mne ifre gituru. Jésus yakashum ta zurum tanya Bethsaida. Rausuwa mun darum handa ya ji zurumu. Gariya he Pierre ini. Bata kwa. A nya va rɩk sõwã kɩ dãn kõn tɩ gãong bɔgd wʋso kɩ soomr ka dãng kɩ dãn kɛb kɔa tɩ kɩ rɩ bar zerima nene tukudu. Hi ke turi inan dai kwati. Nan ba ni ti ke cin fin va ke ke ve hop sara. Hakan bura a bari Ifraim ba. Ha su zuwa kwa dan. Ha wugi kwati sarbunya. Nini yauna. Farum jinwasi. Suwa wo in ina sasu. Suwa machine wo in ha Jean Baptiste. Machine wo in ha Eli. Bai machine wo in Kriam ha Daudo sum ka dan mvun kofo. Mani fon tsar i. Bai mi hi. Hi wo in ina sasu. Hanu Chris mu Ifraya. I in darom nya ko su dawmi. Bai sum rado ce bone juk bai sun adam vada. Handai dum ci. Amma buga hinji kiki marum mum da tsar i. השמיים מספרים כבוד אל ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Sa duri da tazirinsu. Har taziru bari. Amma a arna adda la dan ga shama ga kwari. Sumne la wo kura bai fan i kare digiki mum tsuka sien zu Ifraimi. Sula wa ka dar mum tazirin si sai na vaturum si. Ne shagu ga em buka dan bai tazirini. Ze sumne wa dan si turum mum de vi. Amma sumne de vi turum zirin wu de sidi. Sula za kwanya dan bai tsukin yimi si kwarum gaggimi wu zurum su. Bai sula wu gi zurwarin kowa dan geman si. Vai sumra da gi zurwarum kiri mane mom dumbu. Kumbram bai daushin Ifraim wa fraya. Kazin nami ine. Suwa masin duriti tu da madan handa yuya ju Ifrai ka indaimi. Dainarum, Jésus xe Jean ke Jacques bai Pierre kërëm. Mum urtawa goy ke dan o Ifrai. Kiri mi nemam o Ifrai vorum fangwa mbrawm fang bu fial ha wudirom Jabra'i. Ka kwarsar suwa hwa lyak dan kurmu handa kunu Moise ke Eli mbra Ifrai kumbonda ya. Hadin yan bi dan Ifraya. Hada mat wa Jerusalem. Kiri ni Moise ke Eli wa ya Pierre la ne ke Jésus. Batakwa. Bai ka dan ba kya wutira. Nan ba da kaujau hinci. Dau maha. Kiri ni Pierre wa danbo. Lambar ba kambo ndai. Bai wulwa gi som ta Jésus juku. War tarm du lambar in. Mani na vai man mani na par. I mun van romo. Betakwa, naun o a karvai mari'i, naun o a jinnum ri'i. Mumni barin dausara, na o sum tazuru ke dan oi gamrum. Amma handa su gami. I suwa ma dan on bai suwa ma buro. Na da avon duware ha dai kasu. A seven mindi. Yirin fansi kedede ta Kijini yifre kumbra. Atamba o Ifrai, dumini Jean ta kusum tazirum. Ila o si ini. Bamba mu wa Frai. Suwan brasham deru ye. Junum ye. Agi bun wanya ndumu wa Frai ta. Anamba kwa ti imemba bakadan. Avrum kwa bromba ndumuni namba avrum kwa bro suwan mani wugi haimba. Arigin ba kwar kwa bro. Bai a baramba ba satan. I o bahi de fe. I kia bahi de za. I tuun vari hande de arvan rumine. De sa su damani o de fe. Sumene wo kia de za. Bai sunwa de arvan vari ne ko sumene wo turum. Ba vai maka duri. Tinya huku vaim kiri mene mungu oke vesu mne jirwa mumla wo ose sinyasu hi sunwa mu bro hi ya vari nya kwa mu bai nya ka daumi zau. Bãmba me wa fre de ne sẽn be arem kɩ sõa me ne wʋm o kũne pãam hɩɩsi. Na me ine e tuturi kɩ dig hɩd tɩ mi su ko hɩd gɛ mi turi su mi. Zĩ yẽ kɩ n bra pãag kɔa tɩ ɓay tʋk n bra pãam brao-si. Y kar goaf n tare. Hãnda tɩ dzo ko ɓawa kɔ waka yaami sʋk tɛm ko zĩnaami. Kẽnde ne dãng Ifrẽnda ur. Hɩ sʋk n bra pãagr goam suu. Saa duuri gag gɛbgaam de hãn kẽek dãn ɗegem su. Hɩla tɩ gag gɩ koam kẽemsi zɩ me hɩ ɗig dãn koam sẽn su. Y kar wʋ ɗɩ hãnda wʋ hãnda tɩ saambr ko tɩ zĩmi. Ko Salomon kẽn braam dãng tɩ gɛmbr mo ɓãynde wʋ ɗɩ koa ne kunimi. Ifray wʋ gɛmbr kɩ zaam goab tãm ɓay sɩ sõwã gɛ kʋʋrmũ. La n dẽn sɩ mom dɩ mi ne n da pãasi. Hɩ sõwame kɩ õ kẽ. A jã õ tɩ kofo. Õ me la kɩ zĩ kẽ tẽnd y ma foosi hɩ gagla ne kɩ gʋʋm rɩɩm tɩra n pa tʋʋreng ɓa n de pɛ wʋ du yaam bɩ kɩ tʋʋreng t'a gag mõn vũnri. Kwa ne ɓusu gi kwa buro dẽmba amma ka tɩg zu-sũm n bg koaarum. Bram sõa bãngoe vẽna dɩ jaoore rũm ɓa n pla gɛd yaam bɩ pãam ne mom ɓʋ vai ɗao dʋ dao ne ku ne gi kwa buro. Zu Ifrɛ ne ra n dɩk mi su mom ra n dɩk y ma fo me ne so tɛta dzo dus ne mu. Gʋrem jãng ɓay fãng gũubri ɓay r goa ɗam sonda y wʋ ɓaarumu. Na tʋ zɩ dãn ĩnem ne me. Zɩ mi ha wʋ tɩ kɔa ɓay wʋ tsa kɔa wa n zɩ kɩ sẽn paa wa kɔa ɓay sõam bʋrg sũ. Sõma kɩ tʋ hɛb tʋk me boa zaame sã y sõma ne kɩ gaba. Na tʋm bɩ ɗɛ sõm tʋk-tʋk kɩ dãn kʋ ne o rɔame amma sõm kɔa bʋrg-o. Hawe dan ju ifre baya afan ine kreme. Y ne wʋlg me kʋl sõame tɛpe zɩ ba me tʋk ɗam kɩ dãn mi ne dzʋm-mu. Y ra kɔa me dãng gɩ taoorem ɓa ne sʋlɛrem kɩ sõm tsa y kɛ n bʋʋs ne tʋ n gaame ɓa y ɓa wa n dag me dɩ wa fray wʋrɩme ne n dagrem tɩ d noog kpeeme. Zɩ fo ra tɩ gao zɛ hãn mi ɓa tɩ n gʋra tɩ gao tʋm mi. Zɩ wʋrɩme ne n dag me hãn vẽndugr kɛ hãn ta. Mo dzoa n pɛma y gab maan-gʋrsi. Ikari, tatarsi, yauna, yauna, kari, tatarsi, kamiye. B, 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 bra. Hay bari. Kim guwa toho Ifrɛ jinu ye bari. Ta tan ki isi gishin n wiya n bɔ o tsar gab tuurin bukaramu amma n ba fita piyamai mi. Hɩ sũm vʋr-vʋr hɩ tɩ wʋ ʋla naomi ko kooromi kɩ dãnda yãmb bɩ tɩ fita piyamai me su. Ɓay maam tɩra t'a vɛrg tɩ Abraham satan geoos gi tɩ n gʋ bʋa toogo. Na tɩ gaos ʋla y fita piyamai me su. Ta kwa bai na de gima ka da na fe yi mu da hasu. Zumi ha denan sumu bai su. Sumu bai tumi sai ifrai dausara. Ha we dan daisi a ginjami. A timarmi a nzai son wanjimi. Amba bawo ki yawo. Da kanyo man na ta za dan lai munikuni chate. Kan dine dan kwa da gwanu ku dan gi. A gito kwa on dan bulsulerum nya ka sumta bai ha de fen dagwa frai bo. Bai ambata zirin ye. Amma nan ba sum gi par. Bai sum daka. Ka ci baram ka dan bandag ja ju ifraya. Bandag de ja ju ifray ka ci baram pamni. Ndon de ja zira batal nasi. Dalin sa ga shirsu. Wa mane ka ci hay sumra su ka ci hay ifraymi. Bai ju ifray na kwa de ke kasu. Ju ifray tu dum ka var mane suwa ga ya ka imi. Su tu de in ikari jurum nai na ko ni nami. Ju ifray na wotim bogri. Redin bukata hi da kya kan me ya baka ba sumra a amma hi tu di yemi. Tende mene bon di dakawa fure ga asin ha daga amasin va sumra da gindin aka baka bamta. Amma taurum mum da ce bone juk bai sunwa matam dum vada. Wa farakin yadin dogari hansa pan vurvai dan meken dirka du dan dainisi. Na in mine sum ka dan zuku sum zuti me ka dan ya kwa mini hiwe amanda tu yemi. Bai mun da mini hi mun amanda tu mun mi. Nan ba gima su. Dan dain ba in masu ha mun uzrun masu. Abubar ifreka un duru dan kin yiru dan ku gban udan ba dan de udan. Ba buje wanda mani ha buturu. Hadan baya a gindina ha da kekin yi. Sani jigman su. Su ta soje mana kuni mi. Bai Cesar bra. Fata masin su masin tar Jerusalem gudu so Jericho. Sun bargu kwa kaunum. Barin barawum pumnum arnum gyandan mata. Bopofun bopan vari rumu. Kiri mani mum yesu na mu furka ha'i. Ndena ta su san levin ba pa wa vari rum. Mum yesu na bai furpa ga hai zob janomu. Amma sun ya samare ya wuda gan pa wa vari rumu. Kiri mani mum bu zanum mum yata wa rumu. Mum jota hai suna hu murkin bi vinta birim jaukindi. Mum shanum tinta wa korta so damar koi kindi. Mum kau gaurum hana shurum mum rasile hwamnya ka buji so damar koi bai lanyanum na kar gab suna. Mum ini kiri mani na da gyawamba na da po kwa mani haɗu nok zurumu. Wudu sunwa muhinci mani kuna sana jik su mani sun bargu kwa kauna su. Sumuni weta waruna. Ngindina ta. I arne daudire en bahairin zawa i tandai mi. Ju ifrai wazu sunwa mandi handai. Kizin na in mine. Sula tu via ju ifrai tende mni van yan wu via nimisi borum tu garde jahan mi. Sumuni wu via van yan kasiam erin uman ve. Sumuni uman ve wu via sumuni sinanna. Jesu mene ken wo duri mum sumo tongo. Hai, kwami wuki nusu. Jésus muso Nazaret kumni wulde. Jésus. Jésus! Vai David! A tawarin i! Hawaye agimi nenusu. Nawa kadan wiyari kreme. A wiyariye. Arnu isi. Nawa wiyari. Nawa wiyari. Nawa wiyari. Kirim ni Jeji wudu so Jerusalem rausuwa juk njawa kurumu. Handa civaram kidana ta anda ivari shir bai ta kwanan da yawa dantu Ifrai na handa i. Suma nena bukatan kishini. Wari butakwa ashinar i. Ashin ba, iburbani. Bani, atamba vari. Suwa tun ka ve Jeju da bani bai butakwa, su mashin wuso Jerusalem da ka zashe babawa grama na. Mun ka me we Jeju, zuran mun ta urgu zurau suwa juku. Adamu ya gari zashe, zinawa da damso wutama. Suma na? Sawa da su mun da ne su. Kima ka dan zashe ya Jeju nusu. Imunri na dne re tan mana nya kusumta na la ketti karam kwasusi na dam gadwaram vaniyam fadi i. Ahaha, na vya dan nimi kidan ba grama gadwa kwaswa su gagimi. Sir jawro to som ne tamsi ze som ne varote Abraham ta a vai sumra am voka dan kiya ba she so am ne vi. Imunu namba wo de Jerusalem damane sum ka dan wai wa vai sumra dan de nyan bi hana hande de arson amne tu zumi mukau hande de mi hande de mai bai to me duwarum de mpie bai mti gibga hinji mum de tsar i. Kirim ni Jeju in daramdo mum yaleta Jerusalem. Ko kuma ni Jeju ye isuwa dum ci zukwa bro sumrana dan mum yaleta Jerusalem. Sunwa rauletu shi tukdam jokan bum bai handai danam kujunda ya. Takwa ala sum tazuru shanvun shi na ilmi ne ko handala shanvun lang gwe wod do dan ko to kadama yem e bra a yem tu Kirim ni Jésus mbokre ki Jerusalem, mum yosorum bay mum ci warumu. Kızı Nza vari fe hia mang tamsi ama ta fong vi iringsi. Fata masin sum tsukuring dembarau hande de yang waring gedu ndai de habla turu mang. Bai de mang de nok swa mang dang. Hande de ti do mang. Bai tu de ar gwe mang dau suwa masin mi zhang tu yeri mne Ephraim bu kau barin kin de mi. So pauvre so je me so Jerusalem ne fang rigi par armeni iso o ifrenesi. Was kanki seeɗa coho cefaɗe buɓuwa ɗaw wa ho wa hinji wa fuɗi wa vas wa kanki wa seeɗa wa coho wa cefaɗe wuho wuho wa ɗaw wuho wa hob wuho wa hinji wuho wa fuɗi wuho wa vasa. Darun wani so man dike so o yifra ya amma hi ko so ron fari pe hura kandi Tanumsi muwa na kwamba tanumsi tanumsi. Dano sard kofo umbo shumruwa mashin madu suwa je kama du shumruwa ya zu suwa fang de Jeju kujwa. Na wo mon isuwa jogwa mbanda juna sariya. Junda ya. Jisun okwa hura ka sumgai suwa mandam gumbu ba hande gisin dai hande ya suwa dumwa dai. I dumwa mi sum tazirum lur bukatang. Suwa tudan mgdamta. Hande dik imam jwa. Na ilmi ne ikawari bai sunala led duri mbokso han dawsi na tsdmi army. Musin damjang lana si mutsarwa su Galile na. Kirimini sun paisu dan laika farisiyan kuni kawvan kawa varmba gan kawtun da wudu dan Jeju. Zawarau sum ta zurum fan lirta kofo. Bai sun wa mini mum kaunda yake dan kuni tarwa ka bak. Waro ti so pofar sun ajef. Ki bayar mu. Jeju yaran da maka ta tan zai sun hobo. Musu ga anyan uyi musu. Na ilmi ne. Rinda maka ta tire ne pa sun wa dan. Ze sun wa masin ne sulemi ne hande tuka sin kindimi. Amata duta su ta ne kwa urtu sini chete. A inne bari sanya nu gbon in damni kuni su sanya nu vari rum su. Na wa dan ti fun rita a ifra kam ne sini janka dan gi ba tam ne su ko sumra su. Mu dan bi masu. Mun ba la dan bi ifra shinum mum da la izimi yi ve jamasu. Nan ba la dam isumrana suwa marau da ba gya gwai. Zan da dan yoshi jana ba da na. Nan ba ci Yesu ni nenin mi. Landana si na tumi ta asum ni nenan babban giro mata. So masin pia gu vin wusine gu mu. Mu arba sum jirum ba yara kwai su bagarawa. Kire mu ne ri biya vra gu mu dai mum sin biya daw hai sum jisine. Kɩ dãn vɩa vʋn kɔa wa ka yaam ɓaanday. Amma handay pum bɛgna ɓay ɓoy gɛ kɩ ɓa uray. Mum fãng sẽn bɛgm sĩni. Amma sum dɩ sẽn ne gu pum nom ta, rig nom ta, ɓay ɓoy nom gɛ kɩ ɓa uray ya. Mum sẽn bʋa hinji bɛgm. Amma sum dɩ sẽn ne gu rĩm-biirum kɩ rɛam ɓay dãmb nom ta gɛrka, bɩ sẽn ne ne fãng ɗiki. A gɩmaasu. Na de sẽn vay manam ne naab ba, kɩ zĩnd hãnda dẽm bãasi. Kɩrɩm ne sum dɩ sẽn ne wɛnnom n da dãn bɔgẽ Vai me tɩ so ne nina. Me tɩ nomsi ɓay sẽn ne ne fãng me namba. A i nem baar kɩrɛm baarẽ. Hãnda dãmb nom taar ka, ɓay tɩ nomu. Bɩ sẽn ne gu ne de gema kɩ sum dɩ sẽn ne guk ne su. Mum de tɩ sõame ne kũnã ɓay ne sẽn ne rom kɩ sõame sĩni. Rɩ ɗer waam ne ne ĩn maasu. Goɛm ne sũm dãmb sokʋ ne ar gɛtar ka, goɛɛrʋm fãa goɛɛme kɩ sẽn tõng ɓay rʋmũ. Saasu daoome ne de wa goɛɛrʋm de kɩ tʋ rʋmũ. Ɓay goɛɛrʋm la n deta wa sosi dʋm ham n zũmu. Bɩ kwa namba yɛsi dan inu kɩ kwa ta wũnjãng. Namba yɛsi ha tɩ tẽ iru wa n bra sũmi amma ha wʋta var Ifrɛy nek sõa kɩ zĩn. A y nambari namba wʋtʋɔl wa dãn laymba kɩ pograma nek dũyã rõm su ko poom su. Agi yari bari hande wugun dauru. Y taas le dao ne naari. Foto kɩ sãm de sã n wẽ hãnd su. César. Zulum y ne kwa César, ne kɩ César. Ɓay kwa Ifrɛy, ne kɩ Ifrɛy ya. Idam dami warum su. Gbãng ne ne bʋka tɛr pẽ me gi dãn kwa hulum fʋr me ɗɛk pak ne bɩ hresi. Ɓay Zeezi sẽn Simon Piyɛr kɩ Zã kɩ dãn kũni tɩ gɩlla a kwa tɩ tɛr paka. Me tɩ kwa tɛr pag me ne ne kɩ rɩ toab kɩ dãn a tɛ boone tɩ nan zuku. Zĩ na n ĩn mine, na tʋ tɩ kwa tɩ rʋm zaame sã ka dãn rʋm yãn bɩ woto Ifrɛsi. Bra hɛrʋ bãari Ifrɛmba dũmni wa kwa dãng. Hawo gi kwa tɛmba ne kɩ vragu. Y veye y ɓol ne bɔgr y dãng. Na ĩn mine na tʋ tɛm bɩ vragu vẽ zaame sã ka dʋ Ifrɛmbʋsi. Bra hɛrʋ bãari Ifrɛmba dũmni wa kwa dãng hawo gi kwa tɩ taremb n yã. Me ne ne tʋʋre me ne na ne zĩri y tɩ kɩ dãn ɗig dãa rẽnd kẽnde. Kwa tɛ kwa me ne ne dãn ka vʋʋm rɛo wʋ dʋ vʋsg rẽnd me ne ne zĩri. Amma sũm ne wʋtʋm sãam rẽnd ne tɩ kwa tɩ wa n dɩk rẽndã. Kɩ zĩnd vɛsũm ra dẽm maan me ne Ifrɛy wa, amma vũn ne kɛ wa sũm ne wʋtʋm sãam rʋmũ. Suka gimi. Suka gimi. Faram suka gimi. Ta bʋrem yãmba bãane. Sai suma ton duri ne kende vanyaw. Suma su ton ne kende begisin. Sana suma ton su. Suma ne su wuti kwa su. Ko begisin zurum su. Suma ne su wuti kwa. Amma na wu duri nde begisin na. He tar ngi den keren wu du chig mana. Nde mu ne ba ma nyanan vare suk zu. Na de minya vare rum ta a. Hi de ti bai cha kwa keren wu zu mana. Bai hi de gaiwa kwa suk zu bogdan wa san Israel mu guba hobo. La na si butum sham kwa chumi. Simon, Simon, Amori. Satan wa dal mi kinji kisi chet. Kada bulun bokso bai kuma buro nde mu ne bisine grare fe. Amma na o ifre zuru kadan a ar ummi. Bai kiri mu ne hada famba hairin hada jan o da bawo. Bari na hre gadan na da dangan kuru bai na da mar kuru. Now in Pierre ko duri mutam hada re wasam hinji i hati yana mi bai glog ge elbo. Kiri mene na sini dan silai dan bu dan tira mi kidani su. Tumi, kwa dau mi. Amma ba ni na so maka silai kon bu ne she. So la atuku masala mesi ne gi to mbrawum bai to kandi. Na in mi ne da ran wai wudu derwa handa innum ta du sum kwa bur'o. Bai da mani wai wari ne wunyan biye. Bari masalam ne wuti ko amna. Jesse. Sun ruwa fada mambri bawa kadan keb gyar bai ci Jeju. Kiririm Satan javan du Juda Iskariot mu dushum ta Jeju. Mam kawvan ka sumruwa kadan kaw Jeju. Jeju ya mu Jerusalem tawa goy da bakam kadan o Ifraya. I o Ifrai kadan inzar du kwa bromi. Juda Iskariot tum sham Jeju zisilai guhinji. Jeju ya ilyar maram zukwa bro sumrano umbu hire sarye bai mam o Ifraya. Baba hala bisi ase bone mnene warim si padanrum si agi bumnami ama agi bumha. Bai vaisin Ifraim wa Ifraim bahairum kadan janvan dugne. Vando panam jog ha sumurturum nediya da vaswa. Zimi hinde shansu. I tsar frai. I o i frai kadan in zai du kwa bromi. Juda. Ha arve sumra de ba sun akam sob ko vunsu. Bari, mutu kuma sam Yesu. Vani makawnam ye. Yarsi, yesi. Menene yauna? Yin buka masu lambai liwundi muni ina hura masu. Na ke kiri buka dan wuro ti so o ifrai. Itu kyab dan man kaumi. Amma liyar munini mi hi. Bai mbobong rim ura a. Kawnam ye. Ijinin bai. Soje shanum ta fadandi bai runum kikin imam juswa juf. Roke junina. Ataba kwa mni wadgina. Awa mbasi Yesu jwa. Awa mbasi Yesu. Sun kek Jésus ta. Mudwa na siyan mdawmi. Na yanda kinji. Nan ba sun shin mu bai. Alawa a gudu ya musu. Hana hawutum da ta'a. Kai, na tun hanmi. Wairum tsumi sun ni kaka Jesu bai kiram mamnu sun ya Galile ta'a. Atakana. Na tuye da mannai ha inimi. Jesu fan ikar Pierre kin. Zerom Pierre lawa darmani bani ke inene mu. Hadiri wai tamshem hinji i ha tiyo nan daumi bai gulor de ke elbo. Bani na u agibu cinta kedam memberi menipu bentuk ru ha rum bambi ramba kerimani dapat dari jauh ha sebagian dari ama tentu dari ni Zabamani apa dari zadar kau penuh menia kau kendai hari kita ya. Ataye sapam nusu. Ataye sawa angpam krem su. Arsi i arnam si i dekeram fada memberi. Taniye. Tumruwa fada memberi bawa kedan ci Jésus. A inemba. Ha mesinu su. Nala ineni hitu de vya manmi. Banala ti vonresi hitu de dan vonrin mi. Ama dakambani ne vesumra de sukba fun i fure me ko bong dang. Behanu va i fure su. Ha injang nana. Namba chat mun dan in ku tumba si. Mudakirim korpelat. Awo dini kurum ye. Taye. Bai handa ta karam wakwar Pilata. Mam na jama buro wunya rom pa jama rawram chete. Mam gaisuwa ta wa gora uliatu shi. Imbu wa mi di ke buga ma chat chat ni su. Namba kausu nina wuri vi suamba. Mun buru lumu murauti so o ifrenisi. Ginu masu. Ede ka lamreki. Nasi yetan magri kausu menini su tarum chomi. Dan kaunum si mun wuyin isuwa programa nyagu jumi. Mun wude turum kame si ijwa. Ivudu hada vudu huwa jipsu ha injange mumtung ya Galile ham de tingbang nina wunya Galile su menene sunya Galile su landana si ar Herod katanmu hamdi Jerusalem bo chendana ba degrum hai Herod. Hawa dan lai hasasu. Hawa da saka sum tazuru na su. Sun wa juku in i hawa giyau juku. A giyau na nan ɗauri i. Ja. Dai tum shamrum imamu visuamba. Mamu da turum ku ja. Sunana mam ja. Jumambri. I pianum bai. Pankarum da naka Pilat dan yamna. Sunina jugi kwa mani kri fiamat mi. Nadam pie klefa baim arge. Ke charpa dan namba fia vari ke dan a ulai dangai ba gene dau. A ulai mba. Barabas. Awo. Bai ci sumnina. Awo, nemba Barabas. Ka inum duwa gu. Awo, inum duwa gu. Ha, ka ha, ipyam. Jimmy Su Pilat. Jésus là. Arnumshi, mumnum meshina. Mumtiki kwa mesini. Kenim tsafrai. Amma handa liaka do dan ka bayram ka in i ga Jeju duwagu. Zram Pilate bo dan marwa Jeju. M arba na ba somne handa yo wani ge. Handa ke ge nomta dangai mum ci mata Pilate ar Jeju ne da ka dan ga duwagu. Kiki, kiki. Kiki, kiki, yani si. Hayırım ni. Jikiki, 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 jikai. Jiksi, jikiki. Hana, apazi. Jikiki. Safrei! Safrei! Ha! Udia mazu! Simom so siren jo! Ambetira! Haini Josi! Ateye! Taye! Taye! Jikiki! Jikiki! Arnum ya! Taye! Ervari! Jikiki! Namba wuci waru bari a ceye a ceye. Ceye bari. Rakwa so Jerusalem. Ici iwarin mi. Amma ici iwa ture ka domin zawa. Zakwaram la gintana ka gumbe ne si. Da kama ka guma tutsu su. Ifre jinu ye. Nan ba da o ifre zuru. Taye. Betira, tambeti, gari. Gari. Ha, tabuye. Taye, taniye, gari gari. Gari. Taye, tagai. Taye. Tazau. Ataye. Igarniye. Haramde baba zihande wakidan yerum. Mumsi suwa sin nisi turum ye. Dana ashe turu ye. Hala me shisana. Be adama kumbu ya. Ata yau ne ba dauri. Handa ga Jeju tawa gu wumba hura hwa ke dan nyen bi dan Ifrai che ne mani som ka dan in darum gi kembu kiskisi. Menina mbra kwa yom ku wa pian na. Nina na waramu na waramu bunye na yesi rurumu. Namba pum cha cha mu. Nanti chimi. Nanti si. Na za. Na zau. Abasiye. Na na. Nanti chakuru. Chimi. Abasiye. Na na. Na fiesi. Chimi. Asitizami. Azami. Na fiesi. Ah, na tisi. Hatisi. Hat gimi kinji su. Hana itina. Wo waram frai handa wai kwa han e som nene dusun jifna. Ashe turu ye hala dusun jifsina. Ha, tu, Messi na masu. A, si, tu, ru. Bai a, si ba, ta a. Hanya wala Ifrem su, mun ferit ndumni. Hafe amma mum tsugi kwa bromi. A dik dan rin Jésus kri mene had fam soja. Na ina hunye tama hade de paradis kri ni. Ka fata duwa ri uram kumbo nya dan ha dan jike hinji mriya. Jemani haita iso o ifre ninga jadu gobo. Baba nawa ar nyirin wo baru. Kiri mini ton soje ni yokwarum gindina mamlaka bur ifrai ka ini. Braha ifraya kejin sumenine sumenjange. Zoja muso arimate na sumenjange. Mum kyaw dusum fada mambri amma mum tuno vanum wadu danmi. Mum ta o ma jeji huba pilata ka dan mum mo shiri bai buka pyamai tangur kiriya hebo. Aron ba ye nan ba wuji zumar banin ba. Ita bayrim ye amma igara buka fiya mai hire. Fata diman suka bukace handa ya ta fanzira kan morbe urdi mini handa gilarumu. Handa za gwai fanzira buruta ka hai. Handa tsota han amma handa tu zatu bani jeju han. Zami hiwa kyab soma ka i du matsu. Mum chitimi, Mum tsar me marsi. I dawa dan mani mum inani nya Galile. Suwa ma buro da kau vai sumra gai duwa gu. Mum da tsar ka buka hinji rumu. Zira ta kaka i nan ba jata han bai nan ba tu za tu banin ba han mi kuma tu banin ba tumi bai ji kwa huan ba hain ba tausin ifrai wudi ndu fita lanyan ba na zimi hi ke su mu ki i wudu sun matsu kizini Ivedan bana Ivedan bana nan ba yanda isi yi da karni ye zirani uraya banin ba tu hanmi Pierre a vedan bana. Jesu ta turum ne kushum ta zrama hobo handa e fank duma ba hay suma marawunda ya bare tar mu masi ka jini mum ta turum ne Simon nan ba ke vinam kadi wa varisi kiri ne mum zafun nan ba fon ya nan bo so e maus gimma ka dam da hanari. Ya amna ke kiri ye. Zimi hinya wolorsu. Zimi hiyo wai dan fon dugrisu. Ikar barin ka shamrin nana nana to o. I dana na bai hi diwe. Zu usi ya tsuka sew bai ko sonda nami kwa mani na in darum ne ni kiri mani na ke kiri ni na kwa dam ne darum we warin du dan dai muiz ke der wa sum ka dan ban yam da vin yan bindina dan mani wai ni na mesi wude che boni bai de tsar ba marka baga hinji irum kisham de rum sunwa de ka dan fanfon duk bai dan overum kwa bro ne ko sunwa wa nya dan de tunguso Jerusalem ki sum in jang dan kwarum mu bai na de sin kwam ne ba man in dan mi nyanan buwari amma i ga Jerusalem haka bu bom wafre ne dan buwari si. Bari ko so ani bai jini ifre arbu bom wa fure kuma ya dan nan zurum idigi sunwa ya dan fonsom ta zirin igi batan yan da kasham de babba kasham de vai kasham de simber ifra ya ita kwa dan ni na ta ne ni nyan dai kadan handai ta zurum iwe na da ke kare buga dan handunya amin. Ba shi sum ka dan wai duderwa Ifrai i Ifrai da shin me shi ka dan shir sum kwabro bai ka dan gila dan bonda ka Ifraya. Bukayin jejun ta yam na bashir mini Ifrai in dan mshin buwanyan kishini. Baka danam jaka ezai ngo'i wai da dam ur bai da vravai manji bai kwaram gindana a ifra ka gwam gik dan mari dum ur kiri mi ta ti yes manji mi bai ta vra Jeju cedem ni danum wai wudu dera ifra vari vra amna kwata kwa mani ifra ta ivai manina mesina momna somani ifra wom de ka vai mu ke Jeju swa ya pa ifra ke gubang ifra ya mom tar gab suwa bai mom vrum kwam bronda ya mom in i hande de kyakarom wodrom ha da ha Jeju ya turum po furkandi bai cha boni zukwam bro somra a kikirom mom tar mamat meni wa dan tai gubang pa gubang matshi Jeju mesi ini na ganya yirin bai na fang garshe Bakayin Jeju gi cene mini som ka dan ngoy danom wa mesin kijini. Kijin Jeju na dan Ifraina. Ki Jeju Ifrai ta turum nyak suwanya. Jeju ku turum ini wa Ifrai kinya dando amma dan gaman su dando pemi. Katang zram Ifrai gi samanji kuma ka dan ga hew karamu. Amma hande val dan Ifrai bai hande tumun romi dan mun vondai bulndai ka Ifraya dan ramoy wudu derwa Ifrai sunwa dangi kwa mbro bai kreme bal chingmani suwofye zakwa mbro na mata sunwa mani ugi kwa mbro suga ga hanji ka Ifrai mi cende mani Ifrai nya gamani marwo tan vai Abraham ndana ta Ifrai shin jejum bu maro zudawro ti Adam mom gindina ka danya vari ka sunwa mani vya bani Jeju kuni famba ha Ifraya ya ini Jeju no sumani sum ka dan indan warom i Ifrai da vrum kwam bro shumani vyanamu zrum sunwa mani vya Jeju da bani ndai da shirvun ku bai da gai ka Ifrai da ha kike mani Jeju tarmamar mom ini aksum ta zrum sunwa da ka dan ka sham deren nya ka sunwa dan i Ifrai wo vrum kwam bro sunwa mani wudya ma vawa kwam bro ndai bai fang ba hayrumu Jeju in kriyam imam da shin simbe Ifrai ka dan kya ka sham ta zrum ka dan dai ta dan makijin bai dai nya gugban ta vari Ifraya kriyam ni igi kwam bro fang wando sa bai lya ka ta Jeju Jeju la ne sa kwam bro man vrum shi hun shir za hun venana Jeju in ikiri mini sulawo ba Ifrai ka jin shi wata i Ifrai vrum kwam bro mshi Jeju me shi de sunwa ka dan ta zrumu kiri mini su kwam bro mini sunwa gainum wa guna ve Jeju bai onum in shinum Jeju in yanum tam ha da kya kirin wo paradi sunwa mini ve ka dan ta Jeju wata an jang da nya ka Jeju ka o Ifrai ndini na a Ifrai hanjanye na gisa ko nenu za hawo ba na wuci zina tuwalwa dan laiwo bai na gi kwa bro hairu na gi soko nenu za hashin jejin marwa guzire ne bai na gi soko nenu zamam tarmu mata na gi soko nenu zamam shaboni kwa bro mni na gi na wa dan ta zuru bai na ve jejin da bashir bai bani mana na giso ko nenu za havrum kwam broman ba avari ka dan na sokaru wajwu da ha na onu ka dan ashin shimbiyarwu makliyan ka dan kyakayin bai ta avari umane ka dan mamanya gogban na u ba bai gi kwa makadam turu bai ka dan sunwa umbra wuri dan wanya manina Amen. Jeju in dan wa sunwa mani wata zrum sunwa man wumun warini na yanda bai handa wata zrini sunwa mani wata Jeju wo batunji handa wo dan karam buka dan handa wo wum dan gyam wo du dan makadam bai wo kyab ku dan tanda mumu Jeju wo ta varin da ne bai da ne gogban kisimbe Ifrai mani wo van dongda ya handa kau dan mani Jeju in ya kasum ta zrum. Kirimini mumbu ya duwa fraya. Yifre argu gbam wa fray kama ya dan ya nana. Iwe na di kyakiri buka dan hando ya.